Koj Suab, koj nyob tom hauv ntej koj thaij peb ces koj soj. Thaij tsuag tsam pliag hluas nraug tuaj ces tsis zoo thaij os. Ho, thaum li rau yam wb mas. Kuv tsis phim rau li koj na. Koj tsis phim wb na. Yog kuv ces ua no xwb. Ua cas thi na, tsis paub lus Nplog cas. Yuav qhab nab ua cas tsis ua ntawd ho. Qhov xav tas yom. Tsis au cai muj na. Kuv tsis phim ua koj na, neb mas. Koj qhov muag me tag na. Kuv na neb ua koj nws nrug twb tsis neb os. Koj paub tias ua no wb twb tsis pom kev tseeb los wb yeej txuj ua li na. Koj maj npaj noj na, tshuav no thiab khwv neeg Mes Kas mas, Mes Kas ua no xwb. Ua yus txhob dag, cas kuv mus tom Kheev Khoom li ho pom ib co rau li wb rau na. Cov rau neb ko mas yog Suav thiab Kaus Lim, Mes Kas ua ib yam kuv ua no ho. Twb yog ib thi ne hais tsis. Cas nyob tas no tsis pom hluas nraug tuaj ne. Hais tso, ib pliag yog muaj hluas nraug mas peb txhob hais lus Hmoob kiag na. Ib pliag muaj hluas nraug mas peb ua txuj tsa xwb. Os. Ntuj, muaj peb tug hluas nraug tuaj txog tod lawm na. Os, tiag los sav. Ntuj, ua neb xaiv tus twg na? Ua ces los ze zog rau saud yom. Os, kuv ces kuv xaiv tus hnav lub sab dub thiab lub caj dab dub los. Cas kuv tsis tshua pom kev tseeb ces kuv hais tso sab sab. Kuv twb hais lawm, kuv twb tias rau koj khwv xwb na. Nkawd, kuv hais rau nej tias kuv xaiv tus ntub nrab, tus siab siab thiab hnav lub tsho dawb na, thiab khuv lub hnab na. Nej yuav xaiv tus twg kav tsij xaiv, tsis txhob xaiv tus twg xwb. Nej txeeb nws mas kuv muab nej lawv ntawm kuv thim kiag ntawd. Nej twb xaiv tas lawm ces seem tus ko ces yog kuv li lawm xwb. Nkawd, rau tso iav tso. Kav tsij rau, neb ob tug ntawm koj tsis teem kaus loos li os ntuj. Ntuj, yog zoo li xav ces wb twb tsis nrog koj lawm. Luag tej ntoo li no mas muab coj mus khwb saum taub hau, tsis yog kaus mom yuav ntoo li koj na. Kuv mas thiaj li tseem yog Mes Kas nkawd. No, ces wb npaj noj thiab yom. You know me. Ua, nws tias know me. Koj know me no los? I say you. Ua, nws heev heev li na. Tsuas tsuas nrog tuaj txog ze lawm ntawd na. Tsuas tsuas ua li no, Suav cov tuaj yuav khaub ncaws vaj lug li os. Niag kuv rau no mas tsaus ntuj rau kuv. Ntuj, niag npaj noj xyov neb li lauj. Ntuj, koj rau saum taub hau cuag lub kaus mom xwb cem. Tsuas tsuas, hluas nraug tuaj txog ntawd lawm lauj. Nyob zoo. Hluas nraug cas zoo nraug li na. Tus nus, nej yuav mus dab tsi na? Cas kuv ntsia koj dub tawv luaj li. Ua, kuv los ntsia koj dub tawv thiab. Tim kuv lub no xwb. Ua cas koj plaub hau daj daj? Koj plaub hau kuj daj ntshe wb yog ib khub pab los. Yog, nyob zoo, cas nej zoo nraug los na los? Tus muam, mas nej ho nej puas tsis peb mas zoo nraug kawg thiab ho. Tsis qab tiag yom? Yog mas. Ua cas nej tej nqaij no muas muas xob yom? Tus muam, tau los peb yeej zoo nraug txaus lawm. Es ua cas zoo li koj ntsia tus pas koj puas yog koj tsis pom kev no? Tsis yog tus muam, peb yuav pais puag tom hab Phees Kauj es peb tuav tus pas no mus ua neeg zoo nraug. Ua cas no? Koj zoo nraug tiag tiag yom? Yog mas. Tus muam, koj paub mas koj zoo nkauj tiag tiag li os. Hluas nkauj, koj tau kev ua tsi? Os, koj puas paub hais tias kuv yog tus hluas nkauj uas haib tshaj plaws nyob rau teb chaws Amelikas thiab nrov tshaj los rau sab teb chaws Nplog no. Kuv txiv no peb yuav mus Npais Vas. Nej yuav mus dab tsi na? Peb yuav mus pem tod qab, nej puas nrog peb mus na? Ua, peb los teb chaws Nplog no lawv hais xwb, peb nrog nej mus thiab yom? Tau mas. Tus nus, cas tsis hle tso iav li na, yuav tsum ua li no thiaj li tas. Peb yuav mus Npais Vas, yog tias koj tsis muaj dab tsi thov zam kev. Li ntawd ntag, ces kuv nrog koj mus thiab yom. Tos nug koj tus phooj ywg seb nkawd puas coj koj. Tsis kam li, mus kiag xwb wb na, tsuag tsuag tam sim no. Tus nus, cas koj tsis qab luaj, rov pais ces wb pais thiab los. Mus mas. Koj yuav mus los lawv twb mus tag lawm los? Li ntawd mas tus muam. Phauj yawm, cas tus niag nraug Hmoob ko puas yog tias tsis pom kev no ne? Ua dab tsi tus muam, qhov no yog qhov zoo nkauj xwb muam mas, koj tos xwb na. Puas yog tias koj tsis pom kev no? Pom hos. Phauj yawm, tuag los tseem tham tau tus niag neeg nraug tsis pom kev thiab. Tsuag tsuag, neb tsis tos kuv los peb mam mus ke mas. Tus muam twb yog yuav plob saib. Es tso tso mas.